Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na Dubai, na World Expo 2020, presidenti Santokhi miti fesi nanga fesi nanga world class futubalpreiman Clarence Seedorf fu yu ala. Presidenti Santokhi sori Seedorf taki yere no, yu na grontapu level pleibalman, yu sabi san mi e taki. Ini Sranan no yaso na mi de captain tapu a bal fu lai a goal di a heri kondre abi, namku fu opo wi libi na ala sei. Soleki dompu moni ini gesontafersi, meki moni nanga den grongudu fu wi, prani someni nyan tak' wisrefi no man nyan ala, meki pasi broki skoro atoso, sosrefi opo turismu ini Sranan. Sranan nanga bakrakondre o stinga moro tranga. Leki fa un abi distrikti dya, Tata abi gemeente, wi e kari en so, den gemeente fu Tata nanga Sranan sa stinga moro krosbei. Munde di psa de, dan masra Albert Ramdin, wi dorosei afersi ministri, poti anu skrifi na ondrowan dokumenti makandra nanga burgemeester Van Zanen, en na tiriman fu den Holland gemeente. Ini den 10 yari di didon now baka, dan a wroko makandra nanga bakrakondre ben de na ini a vriezer. Now den puru en kon na doro baka, pusu blo gi en, saka waran gi en fu a kon kisi stan a gi en. Granlanti e go lasi sribi awansi fu meki man nanga yu moni no e smelter moro te sani e bai na wenkri. Ma fu doro so fara, difrenti afersi e go abi fu luku baka nanga fesi awansi nanga kowla batra grasi bril fu sabi omeni moni netto te fu kba yu abi ini yu saka. Disi na wan fu den sweri wan lin di poti ini tripartit akkoord, dri ede agri, fu no meki inflasi opo ede bron leki dreiwiri faya. Disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.